konnichiwa adik-adik. Hai, hari ini cuacanya cerah dan hangat. Jadi aku ingin ajak kalian jalan-jalan lagi. Hari ini aku ingin makan di Ikinari Steak yang ada di Jepang, ada juga di Tokyo. Jadi bagi kalian yang berniat untuk jalan-jalan ke sini, jangan lupa cobain dan bagaimana tempatnya, bagaimana dagingnya, kita bisa lihat dan ikutin aku. Tapi sebelum itu jangan lupa di subscribe, ya kan? Oke, let's go. Di Hachinohe itu namanya Kabushima Jinja Hotera Jinja des. Kita akan ke situ ya. Shrine kalau bahasa Inggrisnya. Oke. Tuh dia, lihat. Waktu tsunami nggak kenapa-kenapa, tapi berapa tahun kemarin ini loh kebakaran, jadinya direnov power spot di Hachinohe. Ya udah, langsung aja kita turun yuk. Tuh, nice kan? Menuju ke situ, tapi masih direnov apa enggak? Kalau bisa masuk, kalau udah selesai renov kita bisa naik ke atas. Yuk. Semoga aku nggak dipupin sama burung-burung ini. Hai, konnichiwa wa. Gila, wow. Mereka menuju ke sini kan? Gila, dia mau aja. Oh my god. Ini dia. Hotelnya Kabushima. Banyak yang datang ke Aomori Ken, banyak pada jalan ke sini loh. Ya udah, kayaknya belum bisa ke atas karena masih belum dibuka, masih belum selesai renovnya. Jadi kita di sini aja ngeliat-liat ya. Dan doakan aku biar nggak kena pupuk. Gila, begini guys. Oke. Hari ini hangat, jadi bagus. Kabushima kita udah keroncongan dan mau makan di Lapia di restoran Ikinari Steak. Dan alhamdulillah aku nggak dipupin sama Umineko tadi, ya kan? Ya udah, ayo kita makan, let's go.
Kita nyampai di Lapia. Di dalam ini ada restoran Ikina Steak dan Don Quixote. Orang Indonesia pasti tahu Don Quixote, ya kan? Terkenal kan? Jadi kita mau masuk, menuju jalan ke restorannya, dan kita mau santap yang berapa gram, guys. Yuk. Ada wild steak. Udah datang, guys. Nikmatin suaranya ya. Wow, ini separuh-separuh. Yang ini hamburger. Yang ini steak. Mantap. Yuk kita nikmatin, guys. Bismillah. Makan brokoli juga biar sehat. Kita mau beli roti buat oleh-oleh anak tercinta, cheese tarto angno pangwa. Ini enak sekali, guys, asin-asin gitu. Nah, no
jalan-jalan aku hari ini sampai di sini. Semoga terhibur dan sampai ketemu lagi di video berikutnya. Mata nek, Rika deh.